Welcome to Kingdom of Arakan TV. Mog Bormar terroristor dalal boniyaré, aró oinno oinno decór mazé héilla dalal boniyaré, koumoré keéngorí hótom goijjum, koumoré keéngorí dorbodor gorí felaiyum, koumoré keéngorí dorbodoror mazé rakíyaré, dase ki nam dóngco goríyaré, aññí keéngorí fet bóri lidar boni háiyum, aññí keéngorí dase ki. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja yó Allah tabarak wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé de híyanor mazé Allah tabarak wa taalar beantaha cúkur. Yar baade aijja yó añáre Kingdom of Arakan TV channel or torfóttu dawot diyé de híyanor mazé Kingdom of Arakan TV channel or director Mister Abul Kasim sábor beca beci cúkuriya. Yar baade aññí onorar muúntu kissú hotá loiyaré házir óiyi de héçe, hotá iín beca beci dorkari hotá, beca beci zoruri hotá. Héilla woktítor uore kissú mamela beci góthi zagói de asé. Ar kissú mamela woktítor uore hámaha gorá foré de asé, nogorí nofaré. Toi héndilla ehónor hálot hísafe thaim ibá zibá thaim guzorér, añárar uore ze mosibot guzorér, tóile dakili háreji, héilla Arkanor gerúnor bútore, héndilla rifújir mazé, héndilla duniyair háñt dec soiddó decór kuna bokunar mazé, furá Ruáingga koumor báiyain bóinaindor zomiya hálot hóraf ói giyé de hísafe, onoráre kissú yad dilai dibolla bóliyaré, kissú hálotor tokaza hísafe onoráre kissú yad dilai dibolla bóliyaré, kissú hamor towajjo gorí dibolla bóliyaré, ehón ki ham gorá forer, añára gorí de ki, añárar muúmikká aiyér de nosolor zindigi keén óibo, añárar zindigi zodi ettú tobah borbadir mazé fori zargói de óile, héndilla kissú onoráre hotá yad gorá dibolla bóliyaré onorár muúntu házir ói giyé. Honó ekkán zodi añár kolimátottú bec kom faiyé de óile, cóñço boro zomi mimbaran beggíne maf gorí diba bóliyaré, Arkanor bóinain báiyain beggíne maf gorí diba bóliyaré acá gorá zar. Tóile aijja yó onorá añár kolimátinoré cúndor gorí boiyaré, dil kúliyaré, demak kúliyaré, han kúliyaré, fúniba bóliyaré, fúniyaré amól goríba bóliyaré, aññí híyan acá gorír. Tóile añára, añárar bútore ehón añárattú ki gorón sa? Añárar bútore sairgán cisor, fañssán cisor beca beci komzuri dehá zar. Ek nomboror mazé añárattú dinor komzuri, dini Islamor beci komzuri dehá zar. Añára dinor uore hoddúr sabet así, añár ahál nosol hoddúr sabet así, aññí hoddúr sabet así, añár faijja aijja, añár koum din motafe hoddúr soloiya, Allar uore hoddúr razi asé, hoddúr cen asé, sukun asé. Tóile Allah jalla jalaluhu ze ain ókkol fas goijjé Kuran Córifor mazé añárálla bóliyaré, añára Allar ain kanun motafe soloiya ki na, naki nosoloiya, hoddúr solir. Héilla Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor torika motafe añára hoddúr amol gorír. Añárar amale saleh Allar héçe kobul ór ki noór? Allah tabarak wa taala kobul goré de héndilla, Allah tabarak wa taalar hukum loi Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor torika loiyaré añára bála ham ín gorí de hín ór ki naki noór? Mor muhtaram báiyain, tóile añárattú dini Islamor muhábbot asé ki nái? Allar muhábbot hoddúr asé? Allar Rosulor muhábbot hoddúr asé? Tóile Allar muhábbot zodi añárattú kamele kobul ódde óile, táadde óile, añára Allar hukum motabe, añára Kuran motabe soli kiyá nofarir? Héndilla Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor torikar, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor muhábbot añárar bútore hoddúr asé ki nái? Añára Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor torika motabe soli kiyá nofarir? Tóile añára buzí. Héndilla añárar bútore tóile Allar dinor muhábbot hoddúr asé? Añára Allar din motafe soli kiyá nofarir? Tóile héndilla añárattú koumi dorot hoddúr asé? Añárar koumolla bíliyaré añárar dil báñgi kiyá no zargói? Añárar dilottú guzorani kiyá no aiyér? Añárar dilottú koumolla bíliyaré háir hoówa, bálai no kiyá aiyér? Zubanottú zahér kiyá noór? Elóm foijjí bíli hoói elómor dhek marir. Añárar koum aijja fura duniyair mazé íle bíle moot ói zargói, kobor sára moot ói zargói, jonaza sára moot ói zargói, dorbodor ói zargói. Tóile hár zaga bozagar, hár duniyar road façot ói zargói. Aññí elóm foijjí bíli hoói, aññí demak wala bíli hoói, añár koumolla bíliyaré añáttu dorot muhábbot nái kiyá? Aññí dorodi ham gorí kiyá no farir? 11 bosór ói zargói. Eén goijjúm, eén goijjúm, eén goijjúm bíli hotá sára, hákikotor mazé ham kessú nái. Ehóno héndilla hotá sáratte asé, ham kessú no óibo de. Kiyólla? Agor ál ziíkka, fisór ál híkka. Agor ál zeén sole, fisór ál héen soille, héen sole. Tóile agor ál keén soille, héen soille, fisór ál héen solibó de. Kiyólla? Onoráre aññí ekkán baiththá gorí mesal di. Tóile añárar decór mazé gorur álda bíli hoó, gorur álda. Gorur álda hoilé farattí goru murár mazé tulí de gudúa, murá soraitó niza de, bilor mazótti hín álda hín fore. Diní dhahottí keñça zali, mazé de asé ki nam hoó, héilla faní sole, goru añçe, goru de asé murár niza ane. Tóile bilor mazé uá gorur álda híyan. Tóile héçe goru ókkol háñtti háñtti, héçe gaddá ókkol ói zagói. Mur de asé ek hát foijjonto, siyon mur mikká de asé gaddá ói zagói. Tóile goru ede honó honó gaddá honnát asé honó hoi no fare uá. Goruttú gorur ahól de uá. Toi hé hísabe agorgúa zikká asé zargúa, óde óde agorgúa zendilla ék gorí foriyaré de asé ki nam hail bá fán gorí uiththé, fisór gúaye dekí uá. Ar fisór gúaye dekíyaré eén no dekí, ó maré ite de de asé hail bá fán gorí ék gorí uiththé uá. Uá mazé gaddá mazé foriyaré thatthé eén, mui ekkán eddé kiyá gorí diyaré, mui ekkán arekkán raksa ektiyar goró mona. Héndilla noó ze, fisór gúaye óde óde zaiyaré, agorgúa zeén gorí ék gorí uiththé, héen gorí fisór gúaye fore, héndilla areggúa fisór gúaye fore. Héndilla forat táiti táiti, ei goru fura fán, óde óde agor ál zeén sole, fisór ál héen sole. Tóile agorgúa zeén foijjé gaddát, fisór gúaye héen fore gaddát. Toi arekkán raksa ektiyar goillé fisór gín foribó né ze? No foribó. Házaro torika, házaro rasta asé. Tóile añára raksa, noiya rasta ekkeda, noiya torika ekkeda, noiya sistem de asé añára ektiyar goríbolla añára toiyar nái. Tóile añárar demakor komzuri, añárar demakor de asé gumrayi, añárar elómdaror gumrayi, tóile no furaibó. Tóile añárar nozoriya hondilla, keéngorí koumoré lutfat gorí háiyaré, Mog Bormar terroristor dalal boniyaré, Mog Bormar terroristoré keéngorí zitái diyum, nizor koum óite nize óite keéngorí tobá borbad óiyaré, gulam boni háñt 14 bosór lati ade kil hái duniyaittú furai zaiyum ói, nozoriya héndilla. Mor muhtaram báiyain, hotá ekkána doro mono óileyo, onorá maf gorí diba. Ze koumor hé hotá zodi no hoilé, tóile koumor demakor mazé hín no gole. Miçá bail didi, miçá bail didi háiyaré koumoré Mog Bormar terroristor dalal boni, óde óde 11 bosór giyé goi, aró 11 bosór zaibou goi. Tóile mor muhtaram báiyain, añárattú Allar muhábbot hoddúr asé, Allar Rosulor muhábbot hoddúr asé, Allar dinor muhábbot hoddúr asé? Allah tabarak wa taalar hon ottót hon hókum, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor hon torika, hé mutabek añárattú din mozin amol goron nan añárar uore foroze ain, foroze ain. Tóile mor muhtaram báiyain, añára din mozin amol gorí yane? Tóile añárattú zobinor muhábbot asé né, koumor muhábbot nái de híyan dahá zar. Koumoré tosnos goríyaré, dalal boniyaré hár decór, de asé héilla Mog Bormar terroristor dalal boni, hár decór hár koumor dalal boniyaré, Bangla de asé gundar dalal boniyaré, héilla Mog Bormar terroristor dalal boniyaré, aró oinno oinno decór mazé héilla dalal boniyaré koumoré keéngorí hótom goijjum, koumoré keéngorí dorbodor gorí felaiyum, koumoré keéngorí dorbodoror mazé rakíyaré, de asé ki nam hoó, dóngco goríyaré, aññí keéngorí fet bóri lidar boni háiyum, aññí keéngorí de asé ki nam hoó, Land Cruiser dhola rongor zuraiyum, building zuraiyum, oinno decór nationality keéngorí loiyum, koum ibáre besiyaré, koum ibáre tobá borbad goríyaré. Añárar elómdaror nozoriya héndilla né de, buzí faijjó. Tóile añárattú koumor muhábbot, koumi dorot kessú nái. añárar dilor bútotti guzarani no aiyé, sukótti faní no aiyé, ehón wokto ibár mazé, thaim ibár mazé, añár koumolla ki gorá foredde híyan, tattí demak mazé kessú nái. Taif endilla, tóile zominor muhábbot añárattú asé né de? Zominor muhábbot zodi tákito, añára zobin eri diyaré, hádde 14 bosór mazé lati hádde kiro girot bointam né de? Hé zominor añára muhálafa goittám né de? Ze zominor mazé Ruáingar maa bóinainde, Ruáingar baf báiyainde, héinda Ruáingar ahale nosole, dase baf dadar 14 fissán foijjonto, aijja dase 1000 bosór, 1500 bosór foijjonto, Arkanor mura ferare haçiyaré, zoñlore haçiyaré, sáf goriyaré zobin banaiyé de, hé zobinor uore mokbara bañdí di faittó no ze? Hé zobin hín loi féli faittó no ze? Héndilla baf dadar 14 fissán Arkanor mazé Mok Borma terrorist ókkole therang bañdí faittó né? Nemere bañdí faittó né? Tanacók bañdí faittó né? Edúkkun gáñthi gorí faittó né? Zodi añárattú zobinor muhábbot táito, zobinor dorod tákito, añárar baf dadar 14 fissán zobinor uore e Mok Borma terrorist ókkole eéngorí kobza gorí féledde, añárattú nesendi hári loi féledde, añárare zeçé fa héçe, hálot fare, hálot faile, doijjat faile, héndilla zobinot faile, murat faile, zeçé fa héçe haçi féledde, zeçé fa héçe mari féledde, añárattú gairot kiyólla nái? Añára zobin eéngorí loiyaré, ettóttor mokbara bañdí dedde, thóor kiyang bañdí dedde, añárar koumor elómdarattú gairot asé né? Koumoré zeçé fa héçe zogorá dedde, furai di féledde, mariyaré Bangladecór mazé fargará dedde, Bangla gundar mazé. Tóile de asé ki nam hoó? Añárattú gairot asé né? Añárar elómdare ham hín gorér né? Hotá hondilla hoór? Hotá hoódde hín loi, ehón self defense loiyaré, ehón wokto ibár mazé gorá foredde hín loiyaré, honó baijjá asé né manúic ibá? Tóile agor ále zeén soille, fisór ále héen solibó de yían onorár muúntu waze gorí diyé. Yá 11 bosór giyé goi, 2 11 22 bosór uddá, zobinor hamó no goríbo, kéror hamó no, giya, koumor hamó no goríbo, dinor hamó no goríbo. Tóile mor muhtaram báiyain, ehón hodún koumor fajer ókkole, koumor gal mariya ókkole, koumoré lutfat gorí bák gorí hoóiya ókkole, óde macá Allah, sairgán fuainor uore hotá hoiyé, bicí bála hotá. Héen hoói hoói gal mariyaré, koumor hodún sáf, sáf demak ola, sóiyi buz ola asé de híinor uddá, ki nam hoó, dóñk diyaré agát di féler. Kiyólla? Ó koumor gumra ókkole, gumra hotá fúinne mottor, koumor nalaik maincé, nalaik hotá, bekar hotá fúinne mottor, e koumor nalaik ókkole, dase daiya goré de ki, óde macá Allah, sairgán fuainor uore óde bicí cúndor hotá hoiyé, sairgán fuain hín 11 bosór foijjonto hoó tákil diya. Ham ki óiye? Koumor ham ki óiye? Zobinor ham ki óiye? Self defense toiyar goijjé né? Kessú no goré. Tó self defense sára tuñí hók faiba né? Tuáñre golaibo né? Hozzon gola fangori dorbodor goríyore Ruáingar issue hótom goitto saádde, Ruáinga koumoré sizin golai mari félaito saádde, fouma bazai diyaré, Mok Bormar terrorist ókkole, hóde Mogor sáidot zogói, Mogor fúañti tágo, keén lage? Hé, 11 bosór hín goijjé deri, tóile ehóno hín hoódde eri, hé, Moge bicí cánti der, óde 74 membarar héçe, keén? Hótom gorí féler, kene lundinge zai de zena gorér, kene fulice zai zena gorér, ID kemor mazé, farar mazé, zaré zeddúrot fai eddúrot mari féler, zaré zeddúrot fai eddúrot mazé, Mok furikká faile de asé ziyól di féler, Bormar terrorist gormene faile mari féler, Mok de asé Mok bagiye faile, taráre de asé mari féler. Ó baf bái ókkol, ze zulumot fori giyé goi, ID kemor manúic 74 membarar héçe, one, honó hotá asé né de? Hóde lain gorír, bail gorír, butoijja ham gorír, keén lage? Butoijja ham ki óiye? Te endilla koumor hodún gumra ókkole ehón daiya gorédde bema bicí hotá. Kiyólla híte yó koumor gunda de hétolla. Híte yó háram, háram koumoré besi, koumoré lutfat gorí, háram kudde hétolla, háram kuré, háram kurór hotáre daiya gorér. Tóile koumor gumrai fúrai gomalla né de? Koumor bútore beca beci de asé koumoré lutfat gorí hoóiya gunda uçí giyé goi. Ze koum gunda ói zagói, ze koum háram kur ói zagói, ze koumottí koumi dorod no táke, ze insanottí koumor dorod no táke, ze insanottí nizor wotonor de asé ki namor dorod no táke, muhábbot no táke, tóile koum hín duniyaittí anon fanon hótom ói zagói. Ze koume self defense gorí no zane, ze koume self defense no goré, ze koume self defense or mazé de asé janmal dháli diyaré thímoré mozbut no goré, ze koume koumi thímor, self defense thímor bank balance oré mozbut no goré, koum híin ottína nalaik koum, koum híin ottína gumrai koum, koum híin duniyaittí anon fanon sekenor bútore hótom ói zaiboi de koum híba. Honnúa de, ze koume, ze insáne nizor self defense ore mozbut no gore, nizor self defense team ore janmal dháli diyare, nizor self defense team or fúañti ham no gore. Insán híbaye honó ottór mazé, honó duniyair konar mazé cánti no faibo. Ze decór jinsiya loi bolok goi, ze decór nationality loi bolok goi, dase Ingras Ihud Nosara boniyare, onora zahiri dehór, dase Ihud Nosara boniyare, Kiristan boniyare, Mog Buddhist terrorist boniyare, Mog Buddhist terrorist or side or mazé ham goriyare, fura koumore toba borbad goredde onora dehór. Tóile onora gom gorí buzí, buzíbar hotá, gom gorí buzí aiyó, nizor koumi self defense ore mozbut goró, nizor koumor self defense or bank ore onora mozbut goró. Zodi no goró de óile onorar zobin ó hótom ói zaiboi, onorar din ó hótom ói zaiboi, onorar nosol ó hótom ói zaiboi. Gumra ókkol, buzdil ókkol, inor hotá no dóriba. Buzdil ókkole, gumra ókkole keéngorí koumore toba borbad goríyare, dase ki nam hoó, Mog Borma terrorist ore zitai di félaibo, kene Mogor side ot aiyó, Mog loi mili táko hén hoibo, e gumra ókkole, buzdil ókkole. Ar kene ki hoibo hobar nei? Bormaye tuáñrare dase ki nam hoó ya, dase NVC card loi félaibo né, ar moto tuáñrare naingensa dibo, hén hoibo gumra ókkole, koumor goru suda ókkole. Ar hodún goru suda ókkol ba koira ókkol asé de, maru ókkol, hítara yó hé motabe music dibo koumore, hé motabe dhali goribo. Tohón tolla bili onora añí buzó, íba hone hon lainor mazé manúic, hone hon lainor manúic, etodin ARSA ARSA goijjil, iya hon lainor mazé zaiyare íte hadda iya gorer, har fúañti ói giyé goi, héntolla koumor bútore beca beci munafikin ókkol deha zar. Hétolla Allah tobarok wa taala munafik ókkolore héndilla dorkal asfolor mazé dibo hoiyé de ze, ar jahannamor akéri tolar mazé kaferor fúañti munafik ókkolore dibo hoiyé de ze. Hétolla munafike kaferor tinara nuksan gorí féle din Islamore, dase ki nam hoó musolmanore beci nuksan gore de, din Islamot beci hólal dhale de, hone de munafikin ókkole, إن المنافقين لكاذبون، لعنة الله على الكاذبين. Ó mor muhtaram báiyain, e munafik, dase ki nam hoó, inore Allah tobarok wa taala har fúañti dibo hoiyé de ze, musolmanor sonna dóriyare, kaferor side or mazé óiyare, Mog Borma terrorist ore bolai de óiya ókkolore har fúañti dibo hoiyé de ze, jahannamor akéri tolar mazé, dorkal asfolor mazé dibo hoiyé de kaferor fúañti. Hotá buzó né ze? Tohón tolla mor muhtaram báiyain, Allah tobarok wa taala sairiye, hone bálai gorer, hone burai gorer, ekkena gorí dhil diye de zuwa. Toi añára hétolla solla soluki ze koumor bútore no táke, das hamdordi ze koumor bútore no táke, koumi dorod, zobinor muhabbot ze koumor bútore no táke, ze koumor dase ki nam hoó, Allar hukum motabe no sole, ze koume Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor torika motabe no sole, ze koume din motabe amol no gore, Kuran hadis motabe, manúic ín duniyar mazé beci zillotir sáñte manúic ín duniyaittú hótom ói zagói. Duniyar mazé beca beci dase manúic ín hát de 14 zor, lati de kilhar mazé, kela ín begairot manúic, buzdil manúic, din motabe no sole, Kuran no buze, Kuran motabe amol no gore, hadis no buze, hadis motabe amol no gore, tóile íbattí koumi dorod hótom ói zagói. Koumi dorod fúrai zagói, tóile zobinor muhabbot hótom ói zagói, manúic íba dalal hísabe, gunda hísabe zindigi goróiya boni zagói, munafek ói zagói manúic íba. Tohón tolla biliyare íbar zubane ki hoór, fel afale ki gorér, tar mazé honó hákikot no táke. Tohón tolla bili mor muhtaram báiyain, hákikotor mazé aibálla biliyare, duniyar muúntu izzotor sáñte tíai faribálla biliyare, nizor self defense ore mozbut goró, self defense team or fúañti óiyare, janmal dháli diyare, mor muhtaram báiyain, zobin thík goró, ze koumottú zobin nái, koum hín toba borbad óiyare, koum hín gumra óiyare, buzdil óiyare, dase Yuhud Nosarar, Mog Borma terrorist or dalal boni duniyaittú hótom óiyare, iman sára mout ói zagói. Tohón tolla bili mor báiyain, onorare beca beci fua zar, beca beci fua zar. Duniyar hál hóbor beggín onora zanor, fúnor. Duniyar honó insane nizor janmalor kurbani sára hók faiyé de nái, zobin faiyé de nái, zobin baki rakí faijjé de nái, dinore baki rakí faijjé nái. Zobin sára tuáñr din baki no tákibo. Tuáñr fuain gunda boni zaibogói, tuáñr fuain Yuhud Nosara boni zaibogói. Tuñí de din de asé, ki nam hoó, lebol goille goró de, bade de musolmanor lebolor uore tuñí de din asó de, tuáñr hákikot din nái. tuáñr nosol hótom ói zaibói goi, tuáñr fuain hótom ói zaibói goi. Kiyólla? Tuáñrttú théngor tole zobin nái de hétolla. Hétolla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame Modina Córif zaiyóre nizor dat mubarok ore cóhid goijjé de hétolla, zobin thík goijjé de hétolla, aijja Rosul sallallahu alaihi wasallamor ruzaye mubarok córif Modina Córifot faijjé de. Fatah Makka mani Mokka Córiforé azad loi de hétolla, Baitullah baki tái faijjé de mor muhtaram báiyain. Yá yó tuáñr Baitullaré hótom gorí félaiyé, tuáñr nosoloré furai di félaiyé, tuáñr nosoloré kotol gorí félaiyé, tuáñr nosolor maa bóinaindóre rep goríyaré dase ki nam hoó, izzotoré luthi félaiyé, tuáñr zobinottú tuáñre furai diyaré dase Bangla gundha mar fargara di félaiyé, tuáñttú gairot kiyólla no aiyér, thaim ibát ki gorá foredde, añára gorídde ki, ki hotá hondilla báca bekar hotá hoóir, hondilla gumra hotá buzdil hotá hoóir, koumoré hondilla gorí dase añí bekuf banair, koumoré keéngorí uñít gorí mari diyaré dóngco gorí hótom gorí félaiyum, añára lidaror fikir ahéndilla né de, elómdaror fikir ahéndilla né de, honótot kamiyab ói no faribá. Ogoror Allah, ogoror billa hoiyóre, háñt de 14 sor, lati hát de zuta boniyaré, onorá duniyaittú hótom óiba. Aiyó, onoráre ambabe dawot diya zar, nizor koumi thimoré mozbut goró, nizor koumi thimor self defense ore mozbut goró, nizor koumor thimor self defense or bank balance ore mozbut goró. Ekkú háñti tokbir foriyaré añára self defense ot lami zaiyói, añárar zobin boni zaibói goi, añárar koum baki táibo, añárar din baki táibo, añárar nosol izzotor sáñte, kúcir sáñte, dase ki nam hoó, lidari zindigi, akhlaki zindigi, imani zindigi gorí, Allar razi gorí, duniyaittú ahératot zai faribó. Mor muhtaram báiyain, onorá hotá hín fúniyaré, fóri mumikká age boriyaré, ki gorá foredde híyan, jan mal dháliba buliyaré, ki nam hoó, nizor Allar muhábbotor mazé, Allar Rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé, nizor piyara wotonor dorotor mazé, nizor mahbub mozlum Rohingya koumor muhábbotor mazé, onorá zam mari age bori zaiba buliyaré acá gorómor. Wa shukran, jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.